Tapos tingin sa kabila. Walang fireworks. Sige, ikot. Ikot. Inakita yung background ano. Okay, nahilo na ako. Ayun na. So, slow ulit. Wow! Ay, pala yun. Pali. Ako na lang. Wala na napayos. Pali. Wala ka na tamaan. I-target mo na maayos doon. Oh! Hindi man para tumidikit. Ayaw. Let's get na. Hindi ko pala. Naisa. Para mo ito i-upload.